Dyma fideo i'n dysgu sut i'n wneud bara syml ond arbennig iawn, sef Bara Croyw traddodiadol. Ar y pasg mae Iddewon yn dathlu gwyl o'r enw Gwyl y Bara Croyw. Yr enw Ebraeg am y cyfnod yma yw Peisac, neu Pasg yn Gymraeg. Mae Bara Croyw neu Fara heb furum yn cael ei alw'n Matzah yn yr Ebraeg. Mae'r enw'n deillio o'r hen iaith Roeg sydd yn golygu heb furum. Symbol ydy'r bara yma sy'n dwyn y gof yr exodus neu'r ffoi gan yr Iddewon o'r Aifft adeg Moses. Dyma oedd y bara gafodd ei baratoi gan y ffwyduriaid oherwydd oedd y gael ei baratoi'n gyflym. Mae'n fara syml wedi wneud â blawd a dŵr yn unig, heb halen na burum, ac felly yn groiw. Mae'n edrych fel crost crensiog gyda siap crwn fel arfer neu sgwar a blas niwtral, a mae'n gallu cael ei gyfuno â ffrydau melys neu sawrus. Defnyddir y math hwn o fara yn aml mewn achosion lle mae angen bara sy'n gallu para'n hir. Mae'r reset wreiddiol ar gyfer Bara Croyw yn cael ei baratoi gyda blawd gwenith cyflawn a dŵr. Yn i'w reset, byddwn yn defnyddio blawd cryf arferol ar gyfer gwneud bara. Ond mae hefyd yn bosibl defnyddio blawd mathau gwahanol heb gluten fel gwenith o'r Almaen neu spelt flour. Dechreuwch drwy gynnar popdy neu'r ffwrn i 250 Celsius os di hynna'n bosibl ar eich ffwrn. Fel arall mor boeth a mae'n gallu mynd. Mi fydd angen 400 gram arnoch chi o flawd a tua 200 millilitr o ddŵr. Yn y reset yma, da ni am ddefnyddio chydig bach o halen, sef tua 5 gram i 8 gram o halen. Mae hwn yn ychwanegu rhywfaint o flas ychwanegol i'r bara, a mae posib hefyd ychwanegu chydig bach o olew hefyd, olew olewydd eto mwyn ychwanegu at y blas. Yn syml iawn, rydyn ni'n arllwys rhan fwyaf o'r dŵr i mewn at y blawd a'i gymysgu'n dda. Hyd nes mae o yn troi i mewn i bêl. Wrth gwrs, os di dal yn weddol sych o ran cymysgedd, mae posib ychwanegu rhagor o ddŵr. Yn raddol fydd y cymysgedd yn dod at ei gilydd, ac erbyn diwedd, mi fydd yn belen ludog, ddim yn rhy sych a ddim yn rhy wlyb. Ychwanegwch wedyn chydig bach o flawd mwyn sicrhau bod y belen ddim yn glynu wrth yr arwynebedd ydych chi'n mynd i ddefnyddio. Fel y gwelwch chi, mae'r belen yn eitha llaeth a gludog. Yna ceisiwch gael y cymysgedd oddi ar gweddill y fowlen. Mae'n handi cael rhywbeth plastig fel yma. Ewch ati rwan i dylunio'r toes am ryw 5 munud. Mae'n gallu ymddangos yn job eitha anodd i ddechrau, ond mae'n hwyl ac fe fyddwch yn sylwi yn raddol bach mae'r toes yn mynd yn fwy elastig. A mae hyn yn golygu bod yr gluten yn cnesu o fewn y blawd, a dyna sut mae o'n mynd yn fwy elastig wrth i chi weithio'r toes fel hyn. Yn y diwedd, yr hyn ydych chi'n anelu amdano fo ydy toes sydd ddim yn rhwygo'n hawdd. Os ydych chi'n teimlo bod y toes chydig bach yn rhy ludog
ac yn glynu wrth arwynebau da chi'n gweithio arno fo. Yna ychwanegwch chydig bach o flawd, a mae hwnna yn sicrhau nad ydi o yn glynu. Unwaith dyn ni'n teimlo bod yr toes yn ddigon elastig ac yn gallu estyn allan heb dorri neu rhwygo, yna fedrwch chi ddechrau creu pelen yn barod mwyn i ni dorri y belen yn bedair wedyn. Ffordd arall o wybod os di'r toes yn barod ydy gwasgu yn dyner y toes ar ei ben gyda'ch bysedd, ac os di'n codi yn weddol, yna ydych chi'n gwybod bod yr gluten wedi wneud ei waith. Y cam nesaf yw torri'r toes yn bedair pelen. Yna fyddwn ni'n rhoi nhw mewn i beli yn barod mwyn i ni defnyddio rholbren mwyn i troi nhw yn gylchoedd gwastad. Felly, defnyddiwch yr rholbren mwyn lledaenu'r toes mewn siap cylch. Syniad da troi o bob ffordd mwyn sicrhau bod y siap yn weddol gyson. A maen nhw'n dweud dylse fo fod tua, os yn bosibl, tua 3 mm o'r dena a sy'n bosib. Ac os di'r siap crwn ddim cweit yn siap cylch, posib defnyddio disgyrchiant fel dwi'n neud yn fan hyn. Yna byddwn ni'n cymryd fforc ac yn gwneud tylla ar draws y toes ar bob ochr. A'r rheswm dyn ni'n gwneud hyn ydy mwyn osgoi i'r toes chwyddo yn y popty wrth iddo bobi. Dyma be all ddigwydd petach chi ddim yn gwneud y tylla yn y toes. Petach chi'n gwneud bara pita, enghraifft, yna fysach chi isio sicrhau fod yr aer yn aros tu mewn mwyn iddo fo chwyddo fel yna. Reit, da ni'n barod rwan i ddod o'r maen o'r popty poeth. Byddwch yn ofalus iawn wrth gael y maen allan. Da chi'n rhoi y toes yn ofalus ar y maen ac yna i'w roi yn ôl yn y ffwrn neu'r popty. Yna rhowch yr amserydd ymlaen am 6 munud i bobi ar un ochr, sef y toes ar un ochr am 6 munud, yna i droi yn ofalus gyda teclyn ac ei droi wedyn am 6 munud yn ychwanegol. Felly fydd y bara yn barod am mhen rhyw 12 munud. Cofiwch bod posib gwneud y toes o flaen llaw a cadw'r toes yn ffres yn yr oergell. Defnyddiwch cynhwysydd fel hyn mwyn sicrhau nad ydy'r toes yn sychu. Mae posib cadw'r toes yn yr oergell am tua wythnos, neu wrth gwrs am rai misoedd yn y rhewgell. Mae'r Bara Croyw yn ffres o'r popty. Yn y stad yma mae'n weddol feddal. Mae posib ei goginio ymhellach 2 waith fel betai, ac yna mae o yn mynd yn fwy brau neu yn galetach ac yn crensian yn fwy, sydd yn ddelfrydol os ydych chi am fwyta caws gyda'r bara yma. Fel arall, mi fysach chi'n gallu i fwyta gyda mel, jam neu prydau traddodiadol o'r dwyrain canol, hyd yn oed curry yn flasus iawn gyda'r bara yma. Mwynhewch.